zoo os cov phooj ywg, hnub no sov sov li peb tuaj mus da dej nram lub pas dej nram no, nrog peb sawv daws mus da dej os. 50 no peb mus da dej na. Tais na cov phooj ywg na. Dej ne. Puas li quav nqaij os. Nrog peb mus da dej os. Ib dej puas lom zem os? Nkawd rov los rau. Laib ua luam dej, ua luam dej ntawd mus hnub ib kuv twb ua laib. Tsis tau. Tes ntub dej. Saib tus hluas nkauj no yuav mus dhia pob tsuas saib nkawd yuav dhia li cas os. Ua no mas no mas puas nkawd suab dej tias. Los tim no. Los tim no thiab na. Koj mus nrog nkawd. Qhov peb nkaum tag. Ua pais tas zoo nkauj ntawm no los txog qhov peb pais tag li. Puas lom zem os? Lom zem kawg. Tus zoo nkauj pais tas pawg na. Nyiam tus zoo nkauj no ces. Ntsia tuaj tim no. Kav liam, tub dej tsis pom. Nyob koj niag ntxhais twg a? Mus na, nrog lawv mus nrhiav pob tsuas ke na. Lom zem tshaj plaws li os. No lawv tuaj da dej lom zem tshaj plaws li. Cov no lawv nce mus rau saud lawv dhia saud los na. Siab siab kawg thiab, nce mas nce sab tag li na. Xav yuav muaj siab tiag tiag thiaj li nce tau lub pob tsuas no saud mus dhia saud los rau hauv hav dej na. Lawv dhia los nqis rau hauv na. Keej tiag tiag thiab nce nto thiab thiaj dhia tau saud los na. Leej twg xav da los nug tau thiab, nug tau ntawm tshooj YouTube Nkauj Xu Vaj no na. Leej twg xav tuaj da dej los nug tau. Peb coj tau nej tuaj nrog peb da ua ke os. Dhia los lauj. Tsuag thaum tsis tuaj mog. Tsuag dhia. Dhia kiag, yog tshuav ib tug tsis tau dhia. Dhia ob leeg tshuav ib leeg na. Dhia kiag los. Tij keej tiag tiag. Keej tiag tiag. Muaj li nej dhia tau lub pob tsuas siab los. No tseem dhia tau na.